Onchora etaya emoreke. Ntogocha nto. Sisikii. Mochie omorigeri bono buna ogenderete gosanga mono intwe goetera Ndizi TV ase marogoba ya bono ase obwagare na ase oboime. Nigo ngenderete kobwatia ase oboime aria egenderete gokorekana ase ensemo eye iga ane na ase ensemo ya siasa buna enchera eyemo y'okonyara komoreka aria abere kagokorekana korwa ase mambia yarenge entambe goika chinsa echi iga bono chie bono moronyire bono ne rituko ria kabere ekero chikura chigenderete koborwa. Naboigo bono nigo abwatani ao nabarwaneri bande banyorire amachibu abo korwa chinsemo ao ao, korwa chibunge ao ao. Ayio bono ande ake abande babeire bagochengira, abande bagokeire amachibu ayio, korende abande mboro ande ake barorokane kwemurungania ande nenchera obochori bwabeire bogokorekana. Korende omobaro omonene bw'abanto baria ande nake babeire bakonyora amachibu ayio korwa chibunge ao ao ande neme y'ecounty ya Kisii, abange babo nigo bagokeire enchera amachibu ayio abeire gakobwatwa. Omonche omorigereria inyore buna ecounty ya Kisii Nigo ebwate chiconstituency kianda abwo ase amachibu bono agenderete kobwatwa kwa gocha chibunge ao ao abwo ase gati ye chibunge ababeire bakogokera enchera amachibu ayio bono abeire gakobwatokwa ande nekeombe keria kiobochori ne chimbibe IEBC. Inyora bono abwo ase entudo entang'ani ntwarora korwa ase emenwa ya Bonchari aria bakagokorekana korende omoriki oito Ndemo Stephen nache gotomanyia amange ane korwa ase ebunge eria ya Bonchari Aria bakagokorekana nase rituko riare nyora nigo nde eyemo ase eyemo korwa gaiga ase esukuru ya Kisii Boys eyio gotoka ime y'ekaunti ya Kisii enene ase ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache agwo ase amachibu agenderete kobwatwa kwa bene ase emargoba ya bono korwa ase omo returning officer bwe constituency gose ebunge ya Nyaribari Chache omanyekanete buna Mark Mango oyio ogenderete buna omwanchi omorigereria konyara Akobwatoka amachibu ayio anene ase rituko eri iga ria rero. Andake tiga ndakomanyie amachibu korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba. Naki amang'ana bakagokorekana nembare banyara konyora ribaga riabene ase oborai ase rituko ria rero maega yabwatani ao konyara korarigwa bene. Korigereria ase ebunge ya Nyaribari Masaba omwanchi omorigereria tiga ndakomanyie naki bono obochori bwabo bogokorekana. Ase ebunge eria ya Nyaribari Masaba koreng'ana nekeombe keria kiobochori ne chumbe IEBC Oro oyo ogochia kobao nomobunge bene ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo amanyekante buna Doctor Daniel Manduku oyio bono bagakwenyorera chikura chilifu ikomi na isano nemo chimia isato na isato. Omonche omorigere bono korwa ase ebunge eria ya Nyaribari Masaba oyo bono ogochia kogamba bono korwa ase ebunge eyio Iga amanyekanete buna Doctor Daniel Manduku, oyio onyore chikura 16,303, ayio nkoreng'ana nekeombe keria kiobochori ne chimbebe. IEBC nyina Manduku nigo agokera egetambo keria ekio ane maega yokorarigwa buna omojumbe bene korwa ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba goetera ase ekiama keria. kia ODM, Orange Democratic Movement, naki bono omwanchi omorigereria kegochi kogamba ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Inyora bono nigo abagakobwatigwa ang'e kegima nomwamereri oye Bernard Ondari korwa ase ekiama ya PPK, oyio bono obwate chikura chilifu isano chimia isato emerongo etano nomo na isano na eyemo. Inyora bono magega ya Manduku akonyora chikura 16,303, nigo bono omorwaneri oye anyora 5,366 ase ensemo eyio ya Nyaribari Masaba. Doctor Rabani Chweya oyio bono okorigia ore korigia ekero ekio buna independent candidate nigo bono abagakonyora chikura chilifu inye chimia isano na isato 53 4,853. Doctor Rabani Chweya Nigo bono anyore chikura echio inyorwe na Labani Chweya, nigo are koria ekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya Nyaribari Masaba goetera ensemo ya Independent ase obochori bwabo gokorekana iga. Elijah Muindi korwa ase ekiama keria kia Narc Kenya iga aboyokane magega yokonyora chikura chilifu inye chimi inye 53 na ibere 4482 korwa ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Omonche omorigenyora bono nigo ngenderete komorekera ase ebunge ya Nyaribari Masaba ekero ngokomanyi aria bakagokorekana ase ensemo ekeria ki'obochori ne chimbibe IEBC. Boigo namba isano nigo arenge Engineer Hilary Nyaanga, omwanchi omorigereria bono korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba. Engineer Hilary Nyaanga nigo abe oyo gatano na agayia okonyora chikura 4478 ase obochori obo okoorarigwa bene ase rituko ria rero. Gati y'abande buna bono Mark Botongore goetera ase ekiama keria gia Safina nigo anyora chikura 1377 korwa ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Gati y'abande buna bono Nyagwencha Justus Nyamweya nigo anyora chikura 363 korwa ase ebunge eyio. Buna bono tobwate Nyakeya Edward iga anyora chikura 99 gose 99, naboigo Nyamweya George iga anyora chikura chimia ibere na ikomi na isano korwa ase ebunge eyio. Professor Nyairo Kennedy Korwa ase ekiama keria gia Jubilee ase ebunge ya Nyaribari Masaba iga bakonyora chikura chimia ibere 21, 221. Naboigo okorigereria Oguku Richard korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba, omwanchi omoriri nigo ang'enete gokobwatokera na gokobunera buya ande nebunge ya Nyaribari Masaba ase obochori bwabo bw'okobwatokwa na bene nekiombe keria ki'obochori ne chiba IEBC. Oguku Richard nigo anyora chikura chimia ibere na kenda, 209, ase obochori bwabo okoera ase rituko ria rero. Naboigo na Osano Mogeni. Aa nigo anyora chikura chimia isano na ibere, 24 ase rituko riero. Omwanchi omorigenyera bono eki nekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya Nyaribari Masaba, koreng'ana baria bono babeire bakorigia ekerogo ekio ase ensemo eyio. Naende aketiga ndakomanyie ekerogo ki'oborai bw'ense korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba, amachibo aria twabeire tokonyora bene koreng'ana nekiombe keria ki'obochori ne chimbibe IEBC. Ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, omorai bw'ekiama kia UDA William Samoei Ruto iga bono aba gakwenyorera Nigo bakonyire chikura 16,240 korwa ase ebunge eyio, chikura chilifu ikomi na isano nemo, chimia ibere amo nemerongo ene. Oyio nomorwani bw'ekiama keria kia UDA korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba. Naboigo Raila Amolo Odinga korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo bono abagakonyire chikura chilifu 25 nemo amo nemerongo kianda na isano nemo gose 26,096. Nacho bono chikura Raila Amolo Odinga abagakonyora korwa ase ebunge eria ya Nyaribari Masaba. Boigo Wajakoya korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo abagakonyora chikura emia eyemo 95 gose 195 ekero keria bono David Mahura abakonyora chikura emia eyemo na ikomi na ibere korwa ase ensemo eye. Chikura chionsi chiaba chigoakwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo chiarenge chikura 42664 bono akoenekeria buna Abarwanire b'ebirogo gose ase ekerogo ki'oborai bw'ense nigo bakonyora chikura echio. Magega y'ebunge ya Nyaribari Masaba, abanto bagete chikura nigo bono barenge 42 gose chikura chionsi ase ebunge engima nigo chiarenge 42,664. Abwo ase bono William Samoei Ruto anyora 16,240 naboigo bono Raila Odinga onyora 26,096 ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Omwancho omorigereria bono abanto berigetie ase ebunge ya Nyaribari Masaba ase ogoaka chikura nigo barenge abanto 68,593. Abanto bono ase abaaki chikura ase ebunge ya Nyaribari Masaba abwo babaete bakwerikia ase obochori bw'omwaka oyega bwe chilifu ibere na 22 gose 2022 nigo barenge abanto 68,500. 693, korende bono abagete chikura nigo barenge 42,664 ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Gotigara ase ebunge eyio tiga ndakomanya ase obwagare nyare gokobonera ase obwagare na kogosansamoranera ase oboikeranu naki ase naki obochorwa bogokorekana ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Ekero tokorigereria Wycliffe Siocha oyio bono torigererie ewodi ya Ichuni. Mwanche omorigere bono tiga ndakoira goika ase ewodi ya Ichuni oyio bono boigo gotoka ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Ase ewodi ya Ichuni Wycliffe Siocha oyio okorigia ekerua eke goetera ase ekiama keria kia ODM iga anyore chikura chilifu isato chimia isano na isato amo nemerongo etano gose 3850 ase ewodi eyio ya Ichuni. Abwo ase bagakobwatigwa nomorwanirio o bwang'e kegima omanyekanete buna Gekonge Samuel Mireri oyio bono korwa ase ensemo eria ya Kanu oyio bono onyora koba gakonyora chikura chilifu ibere chimia kianda emerongo etano na isano. Mwanche omorigererie bono inyora bono ase ward ya Ichuni nigo bono Wycliffe Siocha enyore chikura 3850 ekero keria bono omorwanerio ong'e kegima Samuel Mireri abagokenyorera chikura chire 2955 ase obochori bwabo gokorekana ase rituko ria rero. Gekonge Felix Ogaro oyio oboyio gatato nigo bono nere anyorere chikura 1593 koreng'ana nekiombe keria kiobochori ne chimbe bia IEBC ase ewodi eyio ya Ichuni. Chingaki echio ekero tokorigereria aria agenderete gokorekana nigo bono Siocha gose Wycliffe Siocha nere bono ogochia koba omo MCA ase ewodi ya Ichuni eyio egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime ye county ya Kisii magega yokwenyorera chikura chilifu isato chimia isano isato amo nemerongo etano egotigara ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba. Omonto omorigere bono tiga ndakomanya korwa ase ewodi ya Kiamokama naria bakagokorekana ase ensemo eyio magega yekeombe keria kiobochori ne chimbe bia IEBC bene konyara koraria amachibu ayio ase rituko ria rero. Ase ewodi eria ya Kiamokama igo tokomanyigwa buna Malaki Mainya Matara korwa ase ekiama kia ODM nigo bono abagakonyera chikura chilifu ibere chimia isano isato emerongo etano etato na isano na eyemo gose 2886. Oyio bono Malaki Matara korwa ase ekiama kia ODM ase ebunge ase ase ewodi ya Kiamokama iga bakonyora chikura eyio ekero abwatigwa nomorwaneri obwang'e kegima omanyekanete buna Nyakeriga Stephen oyio okorigia ekerua ekio goetera ase ekiama gia Jubilee ase abagokonyorera ekia chikura chilifu ibere chimia inye emerongo kianda na eyemo gose 2491 ase ebunge eyio ya Kiamokama. Omorwani o gatato nigo bono aba Nyakundi Nyamori oyio bagakonyora chikura chilifu ibere amo nemerongo ebere na isano na ibere gose 2027. Omonche omorigere bono abwo mbaria abatang'ani batato korwa ase ward ya Kiamokama ase obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Buna achikire okomanyi buno ase ward ya Kiamokama, Maraki Matara korwa ODM nigo anyora 2886 ekero abwatwe bono omorwaneri korwa ase ekiama gia Jubilee oyio bono omanyekanete buna Nyakeriga Stephen oyio onyora chikura 2491 ase obochauri bwa rero ekero keria bono Nyakundi Nyamori anyore chikura 2027 ase rituko ria rero. Omonche omoriginyera bono igo togende tokobwatire ase oboime boigo gotigara ase ebunge eyio ya Nyaribari Masaba ime ye county ya Kisii ng'ende gokomanya nari twabere tokonyora koreng'ana nekiombe keria kiobochori ne chimbe bia IEBC torigereria ane nase ward ya Gesusu Agwo boigo amachibu abagakobwatokwa rituko ria rero, ekero tokorigereria ase ensemo y'ewodi ya Gesusu ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, naki baba bagokoria ase rituko ria rero. Igo tobwate omorwanire korwa ase ekiama kia UDA, oyio bono ere oba omobui ase obochori ase ebu ase ewodi ya Gesusu, oyio bono omanyekanete buna Kerage Anthony, oyio obagakonyora chikura 2808 Ase enchera ende chikura chilifu ibere chimia isano na isato na isano na isato. Igo bono omo MCA korwa ase ward ya Gesusu nigo are korwa ase ekiama kia UDA oyio bagakonyora chikura omanyekanete buna Anthony Kerage oyio bono onyora chikura chilifu ibere chimia isano na isato na isano na isato 2808 oyio bono ere onya koba omobui ase eward ya Gesusu. Iga abwatigwa nkegima na Jairus Momanyi oyio bagakonyora chikura 2289. Igo bono nigo abwo kegima ne chikura ang'e chimia isano nemo ase omorwaneri omotang'ani. Igo bono Boranda Jairus Momanyi Korwa ase ward ya Gesusu nigo abe oyo kabere magega y'okwanyora chikura chilifu ibere, chimia ibere, emerongo etano na etato na kenda ase obochori bwabo gokorekana na kobarwa ase rituko ria rero. Ntabo Benson Ongeri nigo bono abe gakonyora chikura elifu eyemo, chimia isano, emerongo etano na ibere na kenda. Oyio nigo abe oyo gatato korwa ase eward eria ya Gesusu ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime ye county ya Kisii. Omwanchi omorigeri bono Ntabo Benson Ongeri iga anyore chikura elifu eyemo, chimia isano, emerongo etano na ebere na kianda gose 1579 ase obochori bogokorekana ase rituko ria rero. Omwancho omorero boigo ntogenderere kobwatia amachibu korwa ase ward ya Nyamasibi abwo tochie komanya ase ebiro bitari ebitambe naki obochori bogokorekana ase ensemo eyio. Igo bono ase chiward chionsi ase ebunge ya Nyaribari Masaba ningenderete gokobwatiria ase oime nyare gokomanyia na naki amang'ana aba kagokorekana ase ensemo eyio. Igo bono omwancho omorigire ase ebiro bitari ebitambe Ninche gokomanya korwa ewodi ya Nyamasibi, ninki giakorekanire, ninki kiabere kiagokorekana, mbaria bakorarigwa koba ababui ane nekero togokorigereria na gokomorekera ase oime korwa chibunge chionsi kianda ime y'ecounty ya Kisii ane nase obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Nabange bagendererete gochengera kobwatekana buna amachiu abere gakobwatwa kona ekeombe keria ki'obochori ne chiba ABC abwo ritang'ani nkwarora korwa ase ase ewodi ya Kitutu Central ntwarora bono oyomo okorigia goetera independent omanyekete na Joshua Orina Oyio bono earama yaye ere ekiage, nkorora bono gakwemurungania na goteba buna obochori korwa ase ward ya Kitutu Central mbokorerie ase enchera y'obwasio na obwasio. Koigo bono Joshua Orina abo gakogosereria goteba buna nabwate ebirengererio ande ake biogochia koeneki buna obochori ase ensemo ya gose eward ya Kitutu Central ande ake ngokorwa bore ase enchera y'obwasio na obwasioko. Nonya nabo oria oba gakoba omobui korwa ase eward ya Kitutu Central Nigo eratebe buna ere nigo obochori obwo bwakoretwe ase enchera y'obwasiore na obwasioku, naboigo bagakobaarigania ababwatani baye, banyare kobwaterana anene ase obochori obwo bwaba bogokorekana anene ase rituko riria. Omonche omorigererie nyira bono, ntogende tokobwategeria ase obware na ase oboime, aya naria agendete gokorekana ase ebunge ya Nyaribari Chache, agwo bono ase nteneine ase marogoba ya bono. Aiga nigo nde ase ebunge y'omwanchi omorigereria ase amachibu agenderete kobwatokwa ase esukuru y'abamura ya Kisii, Agwo ase omoreturning officer Mark Mango agenderete kobwatoka amachibu koreng'ana buna abere kagoika korwa chinsemo ao ao. Omonche omorigeni ntogenderete kobwatia aya ase obime na ase obwagare, naboigo bono korwa ase ebunge eria y'abobasi ntogenderete ntoganyete ekiombe keria ki'obochori ne chimbibe konyara gotonekeria gose amachibu twanyorire gose naye ekeene. Erio bono omwanche omorigeni tonyare gokomanyia ase enchera y'oboikeranu naboigo nase enchera y'oboime ekero togenderete gokwana na gosanga naye ase emarogoba ya bono iga. Inyora bono ntochikumera boigo noyominto Ndemo Stephen Oyio bono nere ore ase ebunge ya Nyaribari Chache, nere bono ase ebirotero ebitambe, nachie gotomanya inki kegendererete ase ebunge ya Nyaribari Chache. Omwanchi omorikire bono aiga nigo mbegete ekambi nao ndasanga amo naye, gose ninchie gosanga amo naye goika ankio, erio konyara koa neki twamanyire nakio obojumbe ase ebunge ya Nyaribari Chache bogendererete gokorekana. Korende ache gokomanyia amange korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache, ninchie gokomanyia amange korwa ase ewodi ya Nyamasibi, eyio ntarakomanyia. Korwa ase ebunga eria ya Nyaribari Masaba, ayio inse ogenderete korigereria na konyamorekera ase oboime, eria y'omorigererio Ndizi TV konyara koeneki buna twakomanyirie aria agenderete gokorekana rituko gochia ase erinde anene ase ensemo eye iga y'obochori. Ntori gotigara magega nonya netageka nonya nesekunde enke, eri nekoeneki buna Ndizi TV igo torakomorekera chinsemo chionsi gwanchereria konde gwensi gotaiyo abwo ase togochia gokoa amachibu ya ime kegima na konyara gosanga na gokwana naye ase enchera y'oboime. Nyora mono Ndemo Stephen nare ase ensemo ya Nyaribari Chache, igo nere ntochie koumerana nere ase ebiroto ebitambe, nkaete ande onsi Ndemo Stephen ande onsi asoberete nomwanchi. Bono tiga ngo toumerane noyominto Ndemo Stephen korwa ase ensemo ende ime ye. Omonche omorigeri ng'endete gocha eyemo ase eyemo korwa aiga ase ensemo ya Kisii School. Aiga no omobaro bwe chikura chia Nyaribari Chache gose County Constituency Tallying Centre ya Nyaribari Chache ekonyara koba kegokorekana igo onye mbaroro bare korwa ase chinka chiabo bakoboria ndake abarari ba Ndizi TV nkai bare kogotebia ase enchera ya bene buna nigo tore ase esite gose ase ase eground eria ase abana baria bakorwa ase chinsemo chiaito bateba buna tuko ground Amatuko site kwene ki buna kento. gokorekana konyara koba tore togotebia. Iga iga nase ensemo ya Nyaribari Church ase chikura chikonyara kobarwekera bono iga mbaranyare gokora igo aba MCA bakorwa ensemo ya Nyaribari Church na amwajumbe omochore korwa Nyaribari Church goikera bono iga ntoranyara koba tokomanya. Korende chinsa buna echi iga korwa chinsemo chinde ao ao twabeire tokorora ande ake abarai mbaroro babeire bakonyara koba bakobua korwa chinsemo chia Nyaribari Masaba korwa ase ensemo ya Kitutu Chache North, ensemo ya Kitutu Chache South, ensemo ya Bonchari. Goikera bono iga amachibu bene y'ebirogo bia obo MCA na ebirogo bia obo MP anyarire koba kagosokigwa. Korende gati y'ebinto ndabe ginkorigereria ase enchera yabe nomwanchi omorigereria naende ake ase esiasa chi'eraundi eye chianyare gotwara ebinto ebinge sana ande ake ase baria banyarire koba ababui. Igo ntobe togosanga na ababwatani ao ao korwa iga ase ensemo tore ya Nyaribari, esukuru ya Kisii School go chisabuni echi iga banyare gototebia ebinto ebinge birengete siasa chi'ensemo eye. Korende onye mbono okobwatana intwe egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ensemo ya Kitutu Chache North, omojumbe omochore nigo anyare koba Japhet Nyakundi Mogaka. Bono ndanyare komorangeria oyomo bw'ababwatani ba siasa bare ase ensemo eye iga banyare gosangana intwe. Tari pi omogaka nagotebia erieta riao na nkoru nsemo ki erio okorwa. Inche ase amarieta nigo inche amarieta nigo nkorokwa Nicholas Makori, korwa eward ya Bobaracho ward, inka nigo ere aria Nyanko, onagete ekura igoro, bono rero nigo tore ase egetuo egochungusia chikura gia Kisii Nyaribari Chache ase ensemo ya Kisii School. Naende agetarakwanera amange igoro ye chikura chianyarete koba chigwaku, na goikera bono iga amachibu twanyorire aye ase okora kwao rituko ria igoro. Nkwabete gokobwatia chikura ase enchera oanchete esiasa, naki oratebe chikura chia igoro nchera ki chiabete koba chikoba conducted gose gotenenerwa na ekiombe kia IEBC okoegena ne chikura chia emiaka ya magega buna 2017, 2013, 2007 ninki erio oranyare koba kogoteba? Amaene, chikura chia igoro omorari nchianyarete koba chingiya ase engencho obwasi okwo mbwabete ororo, nonya nogokwama gwe chikims chikims kits chikwameti mono buna chiakwamete korwa chingaki chinkoro, obosibore mbwarengeo, security yarengeo buya, nonya eturnout yarenge enke, uchaguzi yakoretwe ase enchera y'omorembe, mpaka bono iga totoraigwa furugu ende, gose binto binde kobiswa, gose abanto bande kororameka buna amatokeo abisirwe, gose akorerwe enchera ende eyerebe. Omanyete ntobete gokwanera amange ase amang'ana aria arengete eturnout gose baria besogeti ase obochori bwanyarete koba bogokorekana rituko rie chitariki kianda chi'omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo. Bono korende ase okora korigereria obochori bw'omwaka oyo batebire ande ake mbwabete obuya kogania nobw'amaega. Mbinto ki ase 2017 bitarenge buya ebi'omwaka oyo ekeombe kia IEBC kiabete gokoaneki buna nkoba bire buya kogania nemiaka yanyarire goeta. Ase engaki eria ya 2017 ntwaroche ebi chikimskidi na ntang'ana gogotebia chiare gokwama-kwama ase eng'encho network yarenge inse. This time round ayio ntoyaroche. Egento kende ekero twarenge ase etallying center espace nigo yare koba enke lakini this time round baretete ase espace ere enene ase abanto bagosoa riria nigo abanto bare gosoa bonsi. Korende bono iga na abaachenti boka bare gosoa, baria bakorokwa buna abaachenti abanene b'omobori chikura, amo nabanto babere boka. Tekonyara koba gekobaria ororoche buna riria, engaki eria enkoro ase abanto bare konya goshout shout, chikura chigenderete kobua kobarwa gose amachibu korwa. Igo ng'a bono iga mbarente obwasi ore buya ase abanto bagoisaneka, ase chigari chigosoa buya, nonya ne chiboxes chikoborwa buya ase espace ekoba nonya na ase eraini ekobangwa yaba buya. Gati y'ebinto binde abange baito bagokwanera mono ase siasa yanyarete gokorwa chitariki kianda chi'omotienyi oyo, naende ake ebinto amang'ana aria ye chistream. Ase bakonyora egetuo ekemo, onye abanto betanire chimia isano na ibere, bakobagwa baende ase chistream ao ao chiakonyete ande ake, abanto banyara gotwara omochoko obene okoenda ase enuguta yao y'erieta riao, kwanyara goaka ekura ase obwango confusion etaiyo. Abwo aro keria oratebe igoro ya IEBC kobaga chistream, chiranyare koba chigotenerwa ase obwororo koreng'ana na emiaka nyarire koba gegoeta. Egento ekiya IEBC yakorete, getuo kende gionsi kiare gotwara abanto ang'e mia saba gochia igoro, nigo yare koba chistream ibere ase abanto mia tatu mia tatu kera estream, chiare koba gose nibere, gose isato, gose inye kulingana na abaaki mbarenge bare iga abwo. Eyio ekaba rahisi sana, gekore kwarwa ekegesieri, gwatebiwa ndieta kwarwa ekebande, gose kwaborigwa emiguto yao nere gwatebiwa genda obange moino aria. Eyio ekaba rahisi, omonto nigo are gocha korwa aria, na erieta kobangwa, otebiwa ase abwenerete, ogenda oake ekura, naende osoka ase obwango. Monche more buna ebirenge togente gosanga igoro ya chikura chiabete chigoakwa chitariki kianda chi'omotienyi wa gatano na gatato omwaka oyo ase agoteba buna ndake nagokerete eng'ana eria ya ebito okonyara kobagu ase chistream ase ebito biabwate abanto abange kero baetanire miasa baba gochia chistream chinde chiakorete obwaki chikura bokonyara koba obwa bwango mono na obori bore bwa obwasi mono. Korende bono omwanchi omonene nigo ninyare komanya enkwana eyemo korwa ase oyo togosanga nere, enkwana erengete amang'ana aya a voter turnout. Baria babete bagwesoa kera kaye nkwagokerete turnout yanyarete koba kegocha onye yarenge igoro gose inse, inkeroche kiairerete eturnout ebe bo. Ase eng'encho egarama y'amaisha yakinire, bono abanto bange mbari kwerumora riria bache goaka chikura ase eng'encho egarama y'amaisha yakinire, abanasiasa nigo bakoriera abananchi chiira echi batari gocha baikeranie. Bono ekero kende omonto orora ng'a goaka ekura, nigo agosaria chinsa chiaye, eki giaitete abange emioyo, bagasuka mbache goaka kura. Mpaka bono iga, eki nakio keragere naende kerarete obokong'u ase ense yaito ya Kenya gekogera ng'a siasa bono ekoba buna ebiasara. Bono omonto akorora ng'a nere ogochorwa, ochia koirwanerera amo na efamiri yaye, na abanto baye. Eki nakio kegoita abanto emioyo, abange mbagoaka chikura. Omanyete ase etaro ya Ndizi TV ase chinsemo ao mbarora ndake batebete buna gati y'ebinto biria biairerete abanto gotesokia mono mbatebete abande bare gotenena amakori baganyete banyare goseru bamanye gochia goaka ekura. Aye eyio nere ne egento kererete kerabe omochando omonene ase kiabete omochando omonene ase chikura chiakorekarete gose inki oratebe igoro y'abanto bare gwetenena para ndake baganye bakwanerwe bamanye kogenda goaka ekura. Lakini nagotebia korwa ritang'ani agwo, bagoteba ng'a karanyigotie, magochia goaka ekura, gekorera tindi gochia gokonyora rinde. Bono obosie bore mia mbili, omonto nigo atagete agorwe, amagochia goaka ekura, eki nakio kere emechando omonene, naende ororekanete igoro mono ase abaaki abange be chikura, na aba bakoboria chikura ababwate chibesa, bakaimoka gosoa kobaa chibesa ase eng'encho y'okobagora. Igo ng'a inche kwabwate, tikware konyara koba ogoaka ekura. Togatikana ase eng'ana ya ebesa engaki y'ebinto biakwaneirwe mono amang'ana y'ogosera, amang'ana y'abaki chikura konyara kogania bakwanire bamanye goaka chikura korende ekero tokomorekera ase ebunge ya Kitutu Chache South omojumbe obeire gakogamba ororo ase engaki entambe Jimmy Nurwangwenyi orengete ko defend gose koira ase entunda ende ekerogo ki'obojumbe nabete koba gakobuu noyore korigia ekerogo ase entunda entang'ani pi ow'ekiama kia UDA omanyekaine buna Japhet Mokaya Nyakundi akairera Jimmy Nurwangwenyi konyara gosokigwa isiko na Japhet Nyakundi konyara goesoa ime. Ande ake oratebe inki keria kererete chikura echi amang'ana kwenda igo namang'ana yogosera gose nabanto bagenetie oboonchoria oboyia ase oborai. Goikera aria ntogoteba ng'a nogosera ase engencho bono yaikeire ng'a ekegori kegokina bono nekero kegetagete kenyore oborai gose kemanye oborai. Na abagaka abe ekero bagochia baegwa oborai, nigo bagochia bakwamiria oborai, bateba ng'a nabo bamanyete, bagotebia aye tomanyeti. Bono abanto barorire, gekogera ng'a tari bionsi abagaka bagokora mpaka bakwe. Bono yanyarekanire ng'a abagaka kobaikire emiaka gete nabo baraire, iga basuka ensemo, na ebichana biakora ki? Biaegwa ribaga, binyare koba bikoraa buna enchera eyemo yokobasomia nabarabwo igoro y'oborai obo. Eke nakio gekogera abakungu abange abarenge abakoro, bakogwa ase enchera y'obosooku ekero bagochia gokora. Gekogera korwa abwo ritang'ani, mbari gwancha gotiga ribaga berue gose baorokererie abana bagokina bono ng'a oborai bore iga. Bono ase engencho y'ogochaya aba, nabarabwo nigo bakoirana ase abaaki chikura, babarera, naende barora ng'a barabwo nabo bare chinguru, naende nabo baisaine, babaa obosooku ase okobabua. Igo ng'a ekero siasa ekorera koba ng'a omonto obeire siasa ase amatuko amatambe, orosirie chibesa chinyinge, bono ebi nebiasara bikoreta obokong'u. Bono naki ekogera abanto abange bagoteba ng'a kwararageire, aro naintwe torae. Alafu eye nenkwana ya oria togosanga nere, alafu enga nende omwanchi omoreri, ndabe ndonye tobwenerete kobatia amang'ana y'ogochia.